yıldan ziyade anda oturıp, bizni sekseninci yılı sürgün ettiler. Soñ aynı şu yılda da Geniçeske, Herson vilâyetine köçtik, Ukrainağa. Aynı şu yılda da, sekseninci yılda men Novorossiysk şeerinde muzıka oquv yurtuna kirdim. Nede, gazette kördim ilân, bizim qırımtatar milliy teatrimizge ne aktörlar yarışı keçire, ne gazette ilân körgenine işte ayt bir baqayım dedim işte. Ve doqsancı yılı bu yarıştan keçip işte anda şiir aytmaq kerek edi, basnya da oynamaq kerek edi, yırlamaq kerek edi işte. Teatrge kirdim işte. Men pek ğururlanam Milliy teatrniñ aktörı olğanıma, çünki biz halqımıznıñ tilini, halqımıznıñ sanatlarını, muzıkasını kösteremiz, taqdim etemiz. Ve tek bizim seyircilerimiz tek qırımtatar seyircileri degil, ve başqa ne halqlar temsilcileri de kele ve meraqnen baqalar.